Уӕдӕ Беслӕны культурӕйы хӕдзар дӕр къахы ӕрӕвӕрӕн абон нал уыд. Ӕрӕмбырд дзы сты, националон музыкӕйӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Арӕзт дзы ӕрцыд адӕмон инструментты оркестртӕ ӕмӕ ансамбльты ӕрвылазон фестиваль «Ирон фӕндыр», зӕгъгӕ. Амӕй ай дӕсныдӕртӕ сӕ курдиат нӕ бавгъау кодтой адӕмӕн. Ирыстоны зӕхх та ахӕм адӕймӕгтӕй ифтонг кӕй у, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Кӕддӕр ацы фестивалы йӕхӕдӕг чи архайдта, нӕ уыцы уацхӕссӕг арӕзт мадзал йӕхи цӕстӕй фенынмӕ. Биджелты Бертӕйӕн ныхасы бар. Слонаты Таймураз ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы культурӕйы колледжы студент у. Фӕлӕ фӕндыр фыццаг хатт йӕ къухмӕ куы райста, уӕд йӕ фӕстӕ зынгӕ дӕр нӕ кодта, ахӕм гыццыл уыд. Ныр цалдӕр азы цӕгъды Фарныхъӕуы фӕндырдзӕгъдджыты оркестры. Националон музыкӕйы цыппӕрӕм республикон фестиваль «Ирон фӕндыр»-ы фыццаг хатт нӕ архайы. Фестиваль «Ирон фӕндыр»-ы ӕз архайын дыккаг хатт. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уымӕн, ӕмӕ дзы хихъӕппӕрисадон фӕндырдзӕгъдджытӕн кӕй раттынц бар ацӕгъдынӕн, сӕхи равдисынӕн, равдисын сӕ, чи сӕ сахуыр кодта цӕгъдын, уыдоны, сӕ ансамбльтӕ, цы районтӕ ӕмӕ цы хъӕутӕй сты, уыдон. Ӕмӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, ацы фестиваль чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Иу ран бирӕ рӕттӕй, алы рӕттӕй бирӕ адӕм куы сӕмбырд уа, уӕд дзы базонӕн и ног хӕлӕртты дӕр, ног ӕмбӕлтты дӕр. Стӕй кӕй зыдтон, уый размӕ уыдонимӕ дӕр фембӕлӕн и. Беслӕнмӕ фестивалы архайынмӕ ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны алы районты адӕмон инструментты оркестртӕ ӕмӕ ансамбльтӕ, ӕдӕппӕтӕй 17 хӕдахуыр къорды. Ӕмткӕй райсгӕйӕ архайджыты бӕрц ахызт сӕдӕйы сӕрты. Фестиваль аразӕг Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ нымӕц азӕй-азмӕ рӕзы. Архайынц ӕдзухдӕр хӕдахуыр артисттӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы хицауад тынг зӕрдиагӕй йӕ цӕст дары адӕмон сфӕлдыстадмӕ. Акӕс-ма, цас клубтӕ нӕм ногӕй арӕзт цӕуынц, цалцӕг цӕуынц. Уый тыххӕй, цӕмӕй адӕмон сфӕлдыстад, хихъӕппӕрисад ноджы разӕнгарддӕр кӕна. Алы адӕмыхаттӕн йӕ бон уыйбӕрц саразын нӕу мах ныртӕккӕ цас и. Ермӕн сыхаг республикӕты куы дзурӕм, уӕд мах ныртӕккӕ Язгыцы республикӕйы фӕзындис, зӕгъӕн ис, профессионалонмӕ ввахс къордтӕ, оркестртӕ. Уӕдӕ ансамбльтӕ дӕр афтӕ. Стӕй фӕстаг азты нӕм фылдӕр фӕзындис националон инструменттӕ. Мӕ уый, уый тыххӕй ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацы фестивальтӕ дӕр сын ӕххуыс кӕнынц, разӕнгард сӕ кӕнынц, зонынц ӕй, афӕдз иу хатт вӕййы ахӕм фестиваль ӕркаст, уырдӕм сӕхи цӕттӕ фӕкӕнынц. Кӕд раздӕр фестиваль Дзӕуджыхъӕуы арӕзт цыд, уӕд ӕй ацы аз скодтой Рахизфарсы районы. Уый уымӕн, ӕмӕ архайджыты фылдӕр хай районтӕй кӕй вӕййы. Сӕйрагдӕр уый тыххӕй сарӕзтам районы, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр фендзысты фылдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ. Горӕты уӕддӕр, афтӕ зӕгъӕм, горӕты чи уыдонӕн ӕнцондӕр у, сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ дӕр нӕ, стӕй горӕты рӕвдыд фылдӕр ӕййафынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах фӕнды, цӕмӕй цы фестивальтӕ аразӕм, уыдон районтӕм рахӕссӕм. Архайджытӕ рагацау райстой хӕслӕвӕрдтӕ, цы сӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы фестивальмӕ, уый тыххӕй. Сӕрмагонд мелодитӕй уӕлдай ма сӕ бон уыд, цы сӕ фӕнды, уый дӕр ацӕгъдын. Ӕртхурон, старинный симд, нӕртон симд, симд, Хъуыбады, Эльбрус, Уалдзӕг, Круговой. Дыууӕ ӕхсӕз адӕймаджы ансамблы ис. Абон цӕгъдтыстӕм Симд, Круговой, Эльбрус ӕмӕ Уалдзӕг. Кӕд фестиваль «Ирон фӕндыр» хуыйны, уӕддӕр дзы ацы аз райхъуыстысты ӕндӕр инструментты зӕлтӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ цагъдыл бӕрӕг уыд, цавӕр зӕрдахастимӕ рахызт сценӕмӕ, уый. Бӕлвырд иу хъуыддаг у, иууылдӕр зӕрдиагӕй цагътой сӕ инструменттӕ ӕмӕ ирон музыкӕйы ӕххуысӕй ӕвдыстой се нкъарӕнтӕ. Фестиваль «Ирон фӕндыр» цыппӕрӕм хатт ӕрбангом кодта архайджыты ӕгас республикӕйӕ. Ам рӕзы сӕ курдиат, хъӕздыг кӕны сӕ фӕлтӕрддзинад. Уӕдӕ хӕдахуыр къордты хсӕн та раргом вӕййынц фидӕны стыр артисттӕ. Биджелты Бертӕ, Хетӕгкаты Константин, ахӕм хабӕрттӕ.